Kan hawipa nih pastor pa pakhat lamang cu ti dirhmun hi zeihmanh hi nei lo le an Khrihfabu hi piahtana an nei le an i ṭhen ti a kuaimi hna nih khan an hong leng le ah kha kanmah lei pastor na ṭuan te ko la van ruat lo kan kuaimi kan chuahmi kan mawh bak lo caw a tangmi hna kan ti ning kha hmaan bak lo kho kan ti le nan palh ti ngam ti hna lo nan mawh bak lo nan chuahmi nan mawh bak lo a chuakmi an lawi le tlawmpal ah thaizing kip ah a tangmi an hung len ṭhan ti an tu le chuak hna seh kan zeihmanh poi lo na thei ko lo maw an bia le an hla vialte kha kan palh ṭung lo a zoh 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 ma ti lo nan palh chuak mi zong palh hlah a tang mi zong palh an nu hna beidong tuk le mileng an lawi hnu bang an nu nih fu le kan pa hi tluk i zumhnak ngai fian lo mi ka khuaruah patling pi pa to tuan ve din hmun zong nei lo a chuak mi an nan maw lo ti a tang mi nan maw lo ti zei min a dir mun si ti lan nu nih si a zoh le kan nu hi ti na ka si khi o na maw ba na maw lo hi maw silai ta zei dir mun man nai lo pa palak ban pu cunglei an ca deuh si le kei va ka si hei ti tanglei an ca deuh si le kei zu ka si hei ti thlen lo Paul nih minung lungtlinnak men in thawngṭha i kan chim ahcun a ti Khrih sal kan si lai lo ee Laimi kan ngeihmi thawngṭha a caan ka ngeih ah hin ka ṭah hna chuak maw ka nih hna dak chuak te patling pipi.